pathama uzo me gon le paw no very basic ba fundamental role of the immune system aro khana ko ma immune system ga blue foreign materials yo tai khai ni de le tai khai de kha ma ba pisi ri ba ni de le no jnaru physiology ma sa pi lo tin ne ga no blood the ma shi ni de cellular components red cell white cell platelets aita ma ma white cell ma ma thap pi lo no neutrophils macrophage thuru wa ni bro tai khai de tai khai paw ga de myo da bet ga lymphocyte yin ni tai khai de tai khai paw ga de myo no aro so so a terminology de ma jnaru wa di cellular immunity humoral immunity now to go moya ba innate na now to ka adaptive now ma develop phit la de immune system ni shi ba de arai ne patat pi de kha ja do swin nwe bu de professor aung jaw tu phait kho ba de okay jesus ba sia yi di season ko in person or online ga or set twe pa win ja de sia yi sim ma ji ma lou phok kan me ma a long mingla ba khanya di fundamental roles of immune system ko ho မဆွေးနေခင်ပါတော့ပထမအဆုံးအနေနဲ့ immune system နဲ့ဆိုင်တဲ့ထူးခြားတဲ့ပြပြကလေးတစ်ခုနဲ့စပြီးတော့တင်ပြမယ်ခုပြပါအဲ့ဒါကတော့ Alaska မှာ1925တော့ဖြစ်ခဲ့တာပါတော့အဲ့မှာဒီအဖွဲတစ်ဖွဲ့ကဒီကြမ်းတမ်းနဲ့ရေခဲပြင်ခီးကိုဖြတ်ပြီးတော့ခီးပြင်းနှင်နေကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲသူတို့နှင်နေကြတာကတော့ဒီအရေးကြီးတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုကိုမိုင်ပေါင်း600ကျော်ဖြတ်ပြီးတော့သွားပို့ကြဖို့ဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကတော့ဒီလောက်အရေးကြီးတဲ့ပစ္စည်းကဘာလဲဘယ်လောက်တန်ဖိုးများတဲ့ပစ္စည်းလဲဆိုတော့ diphtheria antitoxin ပဲဖြစ်ပါတယ်။အဲ့အချိန်ကတော့ဗက်ဆင်းမပေါ်သေးပါဘူး။အဲဒီသူ့မှာပါတာကတော့ဒီ immune system ရဲ့ vital weapons တစ်ခုဖြစ်တဲ့ antibody တွေပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီ diphtheria toxin က heart တို့ kidney တို့ liver cells receptor ကိုပေါင်းနေအထဲဝင်နေအထဲဝင်ပြီးဒီ cells တွေဖြတ်ခံလိုက်ရတာပေါ့နော်။အဲ့ခါကျတော့ဝေဒနာခံရတဲ့လူကဒုက္ခရောက်ကြတယ်anybody တွေရောက်လာတဲ့အခါမှာဒီ toxin က anybody အကက်ခံလိုက်ရတဲ့ receptor ကိုတော့မပေါင်းနိုင်တော့ပါဘူး။အဲအဲ့ခါမှာဒီလူတွေကအသက်ချမ်းသာရပါတော့နော်။ဒါက immune system ရဲ့အရေးကြီးတဲ့လုပ်ငန်းတစ်ခုကိုဒါဖော်ညွှန်းပြလိုက်တာပါနော်။အဲ့တော့ immunity ကတော့အကုန်လုံးလဲတည်ပြီးသားဖြစ်ပါတယ်။ရောဂါကိုခုခံနေကာကွယ်တယ်။အဲသူ့ရဲ့မူရင်းအဓိပ္ပာယ်ကတော့ဒါအခွန်ကင်းလွတ်ခွင့်ရတယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လက်တင်ကလာတာပေါ့နော်အဲ literal meaning ပေါ့ဆိုလို့ရဆိုလို့ရင်းအဓိပ္ပာယ်ကတော့ယောဂါတွေကိုခုခံကာကွယ်နိုင်စွမ်းရှိတာကိုဆိုလိုတာဖြစ်ပါဒါပေမဲ့လည်း immune system အဓိပ္ပာယ်ကပုံမူကျေပြတ်မှသေးတယ်ဒီနေ့ကပြောရင်ဘဝမှာ life balance ပေါ့ homeostasis အတွက်အဲတခြားအရေးကြီးတဲ့ system တွေဖြစ်တဲ့ nervous system neuron endocrine system hormone တွေလိုပဲသူ့ရဲ့ cytokine တွေကဒီ homeostasis မှာအဓိကနေရာပါဝင်ပတ်သက်နေပါတယ်အဲ့ immune system ရဲ့လုံးပုံကိုခြုံကြည့်လိုက်ရင်တော့တကယ်တော့ဒီအလုပ်တွေလုပ်နိုင်မှုအတွက်သူက self နဲ့ nam self discrimination လုပ်တာပါအဲခွဲခြားတာပေါ့နော်ခွဲခြားမှလည်းရန်သူမှန်းသိမယ်ရန်သူမှန်းသိမှလည်းတိုက်ခိုက်နိုင်တာ哦အဲ့ကကြတော့တကယ်တော့အဲ့လိုခွဲခြားတာကဒီဘဝရဲ့အစအစလို့ပြောရမှာပေါ့နော်အဲနှစ်ခုတစ်စိတ်ချစ်ကြတဲ့အခါမှာနှစ်ခုတစ်စိတ်ဆိုတော့စိတ်ကတူပင်နဲ့ကိုကနှစ်ခုဖြစ်နေတော့ open အတွက်ကတော့ span ကဒါဒစိမ့်ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ worries for ဒီ main immune system ကိုအရောက်ပြေးကြတဲ့အခါမှာတော့ရခဂုံမန်တွေဝိုင်းရံထားသလိုပဲ immune cells တွေက open ကိုကာကွယ်ပေးနေကြတာအဲလာတဲ့တန်ပေါင်းများစွာတော့ span တွေအလုံးမပေးပဲသူတို့ကဖမ်းပြီးတော့ထိမ့်ပြီးတော့ကာကွယ်ကြတာပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးကာကွယ်ပြီးတော့တန်ဇွမ်းဆုံးအမြန်ဆုံးပဲမင်းသမီးရှိကိုယောက်ကြတာပေါ့နော်အဲစပန်နဲ့အိုဗန်တို့စုံကြပြီးတော့လူရယ်လို့ဖြစ်လာခဲ့ရင်လေ immune system ဆက်ကာကွယ်ပါသေးတယ်ဒီတစ်ခါသူကာကွယ်တာကတော့ invading organism တွေဖြစ်တဲ့ bacteria ဆို virus တို့ပေါ့နော်အဲဒီ bacteria ရဲ့ virus တွေကကျွန်တော်တို့ခန္ဓာကိုယ်နားမှာကိုယ်ပေါ်မှာအမြဲတမ်းရှိနေအဲ့မှာကင်းဆောင်စစ်တီတွေနဲ့တူတယ် macrophage တွေကသူကနေရာအနှံ့မှာအစင်းစင်းစောက်တယ်တွေ့တဲ့ bacteria virus ကိုဖဂိုဆိုက်တိုစစ်လုပ်တယ်ဒါပြင်စိုက်တိုကိုင်းတွေလို့စစ်ကူခေါ်တယ်ရောက်လာတဲ့ natural killer cell တို့ neutrophils တို့ကသူကစစ်ဦးဘီလူးလို့ပဲပေါ့နော်သူတို့ကတော့စိုက်တိုကိုင်းတွေထို့ရှိသမျှ virus bacteria ကိုတိုက်ခိုက်တဲ့အခါမှာအနာက tissue တွေလည်း damage တော့ရပါ collateral damage ပါခုနဆရာကြီးပြောသလိုပဲဒီကြားထဲကံကောင်းပြီးလွတ်သွားတဲ့လူတွေရှိနိုင်သေးတယ်အဲ့ဒါလည်းစိတ်မပူပါနဲ့ dendritic cell ဆရာဒီ intelligent specialist နဲ့တူပါတယ်သူတို့ကဒီ virus bacteria ရဲ့ pumps ပေါ့နော်သူတို့ရဲ့ပတ်တူချင်းအစိုးစိတ်နဲ့မော်ဒီတာပက်တန်လေးကိုမှတ်တယ်ပတ်ပြီးရင် communication specialist တူတဲ့ T cell ကိုသူကတရင်ပို့ပါတယ်ဟ
about this area. Now, this area, the information of Domino, the Kapasawa, no, Lenatolo, to the two the B cell, I information will tell you, lesson gamma. Lesson gamma, the B cells, I might say, anybody bought smart weapons, Tobio, the Lotto Aragon, the Dicha Tabio, Nina, do yaba, Daro, Uba Bule, no. Tianjima resolution, immune system resolution, innate immunity look, but my non specific, no, immediate response, she adaptable, specific response, she may. And below in the non specific response, my natural variable skin mucosa, sadipin, she the lumius, non specific defensive, I'm a physical, she may. Chemical shime, not called cellular shima. Adaptive maro, general T lymphocyte, same mediated immunity, she the low, B lymphocyte, humoral immunity shime. I am at the same tabulo antibody to our no. Aro, Dao, this is a glib and gimmes in general, Namunara, grand negative bacteria, or balloon nameless of Yam or no. The masolution, the grand negative bacteria, say all my lipopolysaccharide shiva, Daro, pathogen associated molecular patterns labor, do ABS binding protein and bound. Pomilogen to a CD 14 show, Bobby by. CD 14 are you belogen to sell all machine, GBN and Ghana to a chip. A little chip beer and come out, the GBN and Gaga, the two line reset of four bomb at Totem. Totem in the charcoal, molecule, MD2 of our Lurabano, Araya, Winkubilla, Winkubilla, the two line reset of four homo dimerization shepherd. I don't know who chip. There are extracellular domain. ไอ้เฉยมาเซลล์เนี่ยมาแล้วဖြစ်နိုင်ရှိပါဒါอินทราเซลลูลาမှာဆိုရင်တို့လိုက်တို့အိုင်ယွန်ရီစက်တာဝမ်ရီစက်တာနှစ်ခုကဒိုင်မာရိုက်ဇေးရှင်းဖြစ်တယ်အဲ့နောက်ပိုင်းကစရဲဖြစ်ပြတဲ့ရတော့နောက်ထပ်မော်လီကျူးတွေလည်းထပ်ပေါင်းမယ်အစင်းစင်းပေါ့နော်ပို့ရီစက်တာစစ်ဂနယ်လင်းဖြစ်ပါအဲနောက်ဆုံးတို့ကဒါအစင်းစင်းအသေးစိတ်ကိုတော့ကျွန်တော်ရှုပ်မှာဆိုလို့မပြောတော့ပါဘူးနျူကလ িয়ার အဲ့တော့ဘယ်လိုသွားလဲဆိုတော့နျူကလ িয়ারထဲကိုသွားပါတယ်ပြီးရင်တက်ကက်ဂျင်းကိုရှာတယ်ထရန်စကရစ်ရှင်လို့ထရန်စလေးရှင်းလို့လုပ်ပါတယ်ထွက်လာတဲ့ပရိုတင်းစင်ကတော့ဒါအင်ဖလမေဆိုက်တိုကိုင်းစင်ကီမိုကိုင်းစင်ပေါ့အင်ဖလမေတရီရက်စပွန်အမီဒီယေတာတွေဖြစ်ပါဒါကတော့နန်စပက်စဖစ်တဲ့အင်နိတ်ပေါ့နော်အဒက်တစ်အမျိုးရက်စပွန်ဆိုရင်တော့ဒီနိုဘယ်ဆုရထားတဲ့ဘန်နက်ရဲ့ကလုန်
Dalam itu jenaga namunan ini dah limnuk leh ni piawa. Dah sah lese cing tu yang mana limnuk, no? Tema sini dah lymphocytes di lymphatic di wen ada dah dalam ini piata, no? Tiga piawa ni ada terus masa si le di si di T cells, no? Terus na B cells di surface mah di bahari di receptor itu dah roh petiye embrodin labau nali piata. Adi sah sedang lau cing lain tu yang mana sedang lau cing tu yang mana pung ni bah. Aima tu riset ala bawang itu signal, boleh kena biar ada intracellular signal di sini. Sebab itu sih tu ruah limno ma pukul bola lah. Ajar ye nenek cara kama infeksi ada limno di dah cila ni cikam boleh. Tu ruah identical clone si coba. Di seria ni ada bahasa yang dia so mass production antibodies, boleh kena biar lehna di mihai coba. Dah rasa lihat orang lau cint tu ya macam biseri ya antibody itu terlalu pung ni bukan? Di masa ini beti dia itu protein antibody ni dia topau ni kah macam tu dah cipta lagi dah, immunesystem ni di masa yang tuh hisu dia cipta lagi kah macam macrophage ya beti dia itu di masa ni ada lupa labi lo fagocytosis lo deh beti dia itu cemau ni di ni apa yang kena gua specifically Tercah invasive organism ni orang ni ni nak apa bar? Ano di usaha letu namun hari ni piama soin. Dah ro durain lo lo pita de injury ni bo no. Dah ye biao sejalau che injury pita kami ame pung ni bo no. Ano di dah yara kami di ye biao kawen me warai. Saat terhalau che no tema di lumiu beti yara umi biao che chani rau tu yang mau no. Di betulnya di lain time, no, terus awalnya sama dengan buah mian lama, mana? Ikan, karena gua di ni na yang busur, inflammatory response yang sari, tu jauh je lama, lipsi lama, mana? Asalnya dah immune cell ni mian mian yang lalu lempun beli dah, mana? Immune cell ni dia ni tu sen cytokines ni, ni pertama bayi macam no animation macam, biar kita lupa, entah cara sesi ukur me,
cytokines are the same. Not immune cell or recruit load. Right? I know the signaling, immune signaling, chip. Yalare says here, do you know diabetes in a Passawani tail or three below Windame? Windabi, you know, she a petty eye, go no shame, I wanna. Taro, Nali, the Kuma, Pimme, process Leo, Jamie, Chimbara, Chibari. Alo Nine, the Vetiario, she a petty eye, Chimome, not have Jalame, how Kawame, I Nine, the Anama. Lokiani system is a mere on, tame your corneal house, you know, da boom and bam chit or upshit by. I know immune system, you know, innate adaptive system in Naku long and a canago, the cha, pimba, invading organism, and you gagway be dead pin. The cha function in Lenshiba, the heart ma, a piali or normal physiology, any lia pathology, describe Lotava. You know, Sura, the cha, and do crying. Hormone, the metabolic system, in Mali, immune system, machamene, do a rua, shinies, so a John Dimbiadim Chippa. That's all. You go to a resolution or immune system, yoga, net disease, ja, the harmony, pia, harmonization, logo, homeostasis, tainting a system, the cookie, the John Dimbiadim, and general bank, or something can be working. Jesus de Mare. Sound Jodu Jesus de Mare, General D. Video clip in a illustration, my sound, you do up by main and a Piadora Pibare, not to ye, Miena Watanagua, the video clip to you. Nale, Luea, Mono, Miena, Luea, General Piazza, General Gazi, Nonga, the immunity in a immune cells, a jaw, the neck hammer. Dillo illustration, see, the Jamma Mingere to Jamulu, not a chuari of Durare, Art Topido, Jamakera, Shibare, a gulomio, Mienare Harry Pono, Daria, advanced. Technology IT ye ni binyar ne pche pare ku kesho ne pobiro AI ni binyar ne poyu lwe kure pobiro effective pche no a engkong kana ta da biro lwe lwe no ti manai ne usari miayi total labi pche pare. Ero di ma jano basically no fundamental rules e bono cells e bilo lo le hormones e no bilo twelare no bide kajaro innate adaptive immune system cellular and humoral immunity o jamien pobiro dora pche pare. Zifam, caring for well-being.